Tompokna itaw singlemбadi amasu khumningdana khumlai khangde haiwa faukumsina irai laina khangle lunatina wa mataw anisi saunare haiwa Tompok asawadu nathai kinawa hairei ita hayingdi numidang wairamse ngahak thadu hoida koiruse mana lakte adi haire thadoi palakpada wakhal malai thadoi gi mamanawa amaivini hauji harauriwa imagi laivungsida harauba yauri magi mafamda pukningna khoidawa maming leifam khangdriwa thambalgi maramda soidana hangbada pakum kharadi phangani haibagi mangonda thajaba ma faure malangba khankai khalaba tungda hoi taw yaye kokchelaga loire kaino thadoi hoigi wabu thadoi gasu kuire unadaba masu aigi chan gumbini nungai wa wari mayam sarga lore malangbagi mawongsi thajarudabani Tompok harau yarakpasi angakku fawi umang laibungsidana pangliwa laibogi thoramsu loiba matang yorakle wako lawbada thumuk paibadu ngasidi thembina oi noktana pakhangsingsiga kabuk langbadu ubada pena khongba mongyangbana thembigi matawduda sauningbu poi uchina laibu loire anidu thokminarei wari sadana kabukpu adumna langbro hainokho minokho pakhang macha khaidi loire kayam kairage khajik tani nokpado aibu irang yamna pambiraba khange yare nang gita nang lai harauba yauba laknate khanaba yam horokano ai nang gamanawa yam tali asi hairam laga punna chatminarambadagi thembi amai wisanglenta yauravadi haiduna makhongdu nang horaroi matagum prap thangduna lai mongyamvadi sauningbana masadu niknik lawe magi thausawa sadaba matawsina masada khoirang khoisaunava haibdu oi amadudi hoi mai haidana nungsitki mang thaduna chatkivana sanglen yaukiwa khanghaude amai vithembi laibungdana mayamdu iranglangi laigi thoram loikiwaga jagoi isai thoram horamdaigi semsava hore khamba thoibi jagoi leima jagoi kabui jagoi sagadavna mathang banau naina sagadoigi semsaduna lei Tompok amadi malangba jagoi savagi thoram singdu yengdoigi lei chinwan maka phongdravasu pukningdadi khali pana khoida java amai bidugi maithongdu amukta uravadi haiduna laivungsida tanjangaiduna leibani koyeng yenge adubu ujaningwa saktamdu uwa phangde asukki matik mahak thamoi wai ngehakki mitrangni mitki kumhaini jagoi sidi nungsibi matabu uwa phanglavadi khana leikhong sangwa khoimugum laivungsida charivani leinambigi mafamdana lengdana malangwana laibungsida leivasi nungai fawi leinamvi khoinau mata aniga loinana jarang masa paibugum masadu iranglangi leinambigi wakhaldadi ngasi thengla fawwa leibau loiraba matung jagoi sava yenglibasi mana jagoi sava yengba laklibani ngasidi ilemlemna leithoi ngarangi irang tawwi amai biduna hainadraduna leibau chongbusu yaude yamna fai ibung malangbasi aina pamjidaba mitnava thabak amatabu mahak tawde asi khanbada nungai fawi mayam laktuda lona pakhang oiba mavu yengi thoina khara yengadi yare soidana tumsingkiba tare leinambina yengini kaino yengbagi penai draba saktam hanjin yenglaga nungsibagi mathoise khanghin hingatpadongna tawe Tombina ita leinambia nangdi ngawidana noina negi macha athoibigi kabui jagoi leivanine madi khoinau mata singa kabui fijol set laibungi kasinsida lepaga leire tu ada leinambina haima aidi kawi ngasi magi jagoi leivani thoina kawni nangna kawdana kanana kawgane thamoi lei chinglingai thabak ataida khoijangdredo khoinau nangde leinambina henmali he khoinau na khoisu asumna khoinau mata ahumdu phamlambadagi laibungi kasin leiva adomda leinambigi mane tangbigi machanupi athoivigi pukning thogat palai phije leiteng selibadu chithana thabiyengi athoivina luchinglaga punna makhoi tarani thoini kabui jagoi sagadawasi laibungda haujiki oinadi leima jagoi sari ngaithok ngaisin haibaduni athoivina iche leinambi egi kokta thelisi kombadawna tawi amta sembiyo leinambina kokta thelivadu ningthina semi yaraba yengo yare iche adu che kai thoraba
ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯤꯛꯀꯣꯟ ꯂꯩꯌꯦ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯥꯂꯪꯕ ꯍꯣꯏꯗ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯍꯩꯃ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯄꯥꯎꯅꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯥꯂꯪꯕꯒꯤ ꯃꯆꯟꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯊꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯩꯌꯦ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯄꯜꯂꯛꯄꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯃꯥꯂꯪꯕꯕꯨ ꯄꯣꯛꯄ ꯄꯣꯔꯦꯟꯒꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟꯅꯕ ꯃꯅꯥꯎꯄꯥ ꯑꯇꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯅꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯤꯟꯅꯩ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯁꯨ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨꯁꯨ ꯃꯥꯂꯪꯕꯅ ꯃꯆꯟꯒ ꯇꯤꯟꯅꯕꯅꯤꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯏ ꯃꯥꯂꯪꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯊꯃꯣꯏꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯁꯤ ꯍꯟꯗꯛꯇꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯔꯦ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯊꯥꯔꯤꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯂꯧꯔꯒ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯊꯥꯔꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯧꯁꯥꯗꯒꯤ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯆꯤꯐꯦꯠ ꯅꯥꯒꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯒꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯨꯡꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯦ ꯂꯥꯛꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯒ ꯊꯥꯔꯤꯛꯀ ꯄꯨꯜꯂꯝꯕ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯃꯁꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯧꯔꯝꯕ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯈꯟꯕꯗ ꯎꯇꯨꯕꯤꯒꯨꯝ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩ ꯃꯥꯅ ꯎꯪꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯉꯩ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯈꯩ ꯏꯇꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛ ꯃꯆꯥꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯈꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯄ꯭ꯔꯦꯛ ꯈꯪꯉꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯇꯠꯂꯤ ꯇꯠꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ ꯀꯔꯝꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏꯅ ꯍꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯌꯦ ꯃꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯅꯣ ꯇꯟꯗ꯭ꯔ ꯏꯇꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯕꯅ ꯃꯊꯧ ꯑꯣꯏꯔꯕꯤꯅꯦ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯅ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯪꯂꯒ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯉꯥꯎꯕ ꯁꯤꯕꯤꯔꯤꯔꯣ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯍꯣ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯒꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯧꯗꯧꯔꯦ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯦꯞꯇꯣ ꯌꯦꯡꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯌꯦꯡꯂꯨꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯄꯥꯝꯕꯤꯗꯧꯅ ꯌꯨꯡꯗꯨꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯇꯧꯕ ꯅꯪꯅꯗꯤ ꯎꯡꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯗꯣ ꯅꯇꯧꯗꯣ ꯍꯦꯛ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯛꯇꯕ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜꯕꯨꯗꯤ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕꯅꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯃꯇꯥꯁꯤꯡꯒ ꯖꯒꯣꯏ ꯊꯣꯛꯀꯗꯣꯏꯒꯤ ꯂꯨꯆꯤꯡꯕꯤ ꯑꯣꯏ ꯄꯔꯦꯡ ꯁꯥꯅ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯎꯔꯦ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯍꯥꯟꯅꯒꯤ ꯐꯝꯐꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯐꯝꯃꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯀꯕꯨꯏ ꯖꯒꯣꯏꯁꯤꯅ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯖꯒꯣꯏꯅꯤ ꯉꯁꯤ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡ ꯏꯁꯩ ꯃꯈꯣꯜꯅ ꯅꯤꯜꯂꯔꯦ ꯀꯕꯨꯏ ꯖꯒꯣꯏ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯨꯆꯤꯡꯗꯨꯅ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯝꯃꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯨꯅ ꯐꯖꯩ ꯃꯈꯣꯏ 12ꯊꯣꯏꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕꯗꯨ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯄꯨꯡ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯆꯥꯡ ꯃꯥꯟꯅꯅ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯣꯡꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯁꯥꯕ ꯖꯒꯣꯏꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯨ ꯐꯖꯔꯕ ꯀꯕꯨꯏ ꯖꯒꯣꯏꯒꯤ ꯁꯥꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯨ ꯄꯨꯡꯊꯟ ꯊꯟ ꯄꯨꯝꯅꯤꯜ ꯅꯤꯜꯂꯤ ꯆꯥꯛꯁꯪꯗ ꯇꯔꯥ ꯆꯤꯟꯗꯝ ꯂꯣꯏꯔꯛꯄ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯃꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯄꯨꯡ ꯏꯁꯩꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯅ ꯊꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜ ꯀꯕꯨꯏ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯊꯦꯛ ꯇꯝꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯈꯠꯂꯅꯨꯀꯣ ꯅꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯔꯨꯝ ꯃꯌꯥꯗ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯅ ꯃꯈꯜ ꯑꯃꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯗꯒꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨꯅꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯀꯥꯜꯂꯛꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯅꯤꯡꯁꯥ ꯈꯨꯍꯣꯟꯇꯇ ꯈꯪꯉꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯏꯃꯥ ꯃꯆꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯒꯦ ꯌꯥꯝ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯣꯛ ꯆꯤꯛꯏ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯉꯝꯗꯦꯁꯨ ꯍꯥꯏ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯒꯦꯗꯤ ꯍꯥꯏꯗꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯕ ꯌꯦꯡꯕꯒꯁꯨ ꯆꯪꯉꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯅꯪ ꯅꯁꯥꯁꯦ ꯊꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯏꯃꯥ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯍꯧꯕꯅꯤ ꯃꯥ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯃꯊꯣꯏ ꯍꯥꯞꯂꯤꯕꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯂꯥꯏꯕꯤꯅ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯤ ꯆꯞ ꯍꯦꯛ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯌꯦꯡꯉꯨꯔꯣ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯄ꯭ꯔꯞ ꯆꯪꯉꯛꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯁꯪꯂꯦꯟꯒꯤ ꯃꯆꯤ ꯃꯔꯨꯝꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯀꯕꯨꯏ ꯖꯒꯣꯏꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯀꯕꯨꯏ ꯖꯒꯣꯏꯗꯨ ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗꯨꯗ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨ ꯈꯣꯏ ꯃꯍꯨꯝꯗꯒꯤ ꯈꯣꯏꯌꯥꯝ ꯄꯥꯏꯊꯣꯛꯄꯗꯧꯅ ꯆꯤꯛꯅ ꯆꯥꯏꯅ ꯉꯝꯗꯅ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯏꯔꯥꯏꯂꯩꯃ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯂꯞ ꯑꯃ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯋꯥꯡꯉꯨ ꯂꯝꯗꯝꯗꯨꯗ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯃꯃꯤꯡ ꯆꯠꯄ ꯇꯣꯂꯣꯝꯕꯗꯨ ꯋꯥꯡꯉꯨ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯃꯊꯛꯇ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯋꯥꯡꯉꯨ ꯕꯖꯥꯔ ꯇꯥꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯒ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯄ ꯌꯥꯕ ꯊꯦꯛꯄ ꯃꯈꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯇꯣꯂꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯦꯂꯦꯝꯕ ꯄꯣꯏꯔꯩ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯁꯦꯂꯨꯡꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯇꯩ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯒ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯣꯡꯗꯨꯗ ꯑꯐꯥꯎ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯃꯄꯥ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯒ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯦ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯅꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗ 9 ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯊꯥꯍꯧꯗꯕꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯖꯒꯣꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯒ ꯊꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯥꯔꯣ ꯂꯥꯎ 9 ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯍꯩꯊꯥꯕꯤꯒꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯁꯥꯎꯗꯅ ꯅꯕꯨꯡ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯄꯥꯛ ꯈꯨꯝꯗꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯈꯣꯏꯅꯧ ꯃꯇꯥ ꯁꯪꯒꯨꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯜꯂꯤ ꯃꯅꯝ ꯂꯩꯕ ꯃꯤꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯁꯤ ꯃꯤꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯃꯥꯟꯅꯕ ꯇꯟꯅꯩ ꯇꯣꯂꯣꯝꯕꯅ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯕꯨ ꯂꯨꯝꯖꯔꯛꯄ ꯊꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯊꯑꯣꯏꯡꯀꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯂꯒ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯅꯤ
ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯎꯁꯤꯠ ꯊꯑꯣꯏꯗꯅ ꯉꯥꯡꯉꯛꯄꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯐꯥꯎꯏ ꯐꯅꯗꯤ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯗꯅ ꯃꯥꯟꯅꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯅ ꯑꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯝꯂꯛꯏ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯄꯤꯛꯏ ꯂꯥꯟꯅ ꯊꯣꯡꯅꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒ ꯑꯆꯠꯄ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯜꯂꯨ ꯇꯣꯂꯣꯝꯕꯅ ꯂꯩꯅꯝꯅ ꯌꯣꯝꯕꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯄꯣꯡꯊꯣꯛ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯄꯅ ꯅꯊꯧꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯇꯥꯟ ꯆꯥꯔꯦꯗ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯪꯕु ꯂꯨꯝꯖꯔꯛꯄ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯃꯍꯩ ꯌꯥꯟꯕꯗꯧꯅ ꯐꯥꯎꯏ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯅꯈꯣꯏꯒ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯅꯕ ꯇꯜꯂꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯊꯠꯀꯅꯨ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯈꯔ ꯂꯦꯝꯅꯕ ꯇꯝꯃꯨ ꯇꯥ ꯇꯣꯂꯣꯝꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯈꯩ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯁꯦ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯄꯛꯇꯕ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯏ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯆꯠꯀꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒꯅ ꯊꯣꯡꯌꯥꯏꯁꯤꯗ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯕ ꯇꯥꯕ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤꯅ ꯂꯤꯇꯥꯟ ꯊꯣꯡꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯣꯏꯅ ꯎꯔꯕ ꯏꯕꯨꯡ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗꯣ ꯀꯧꯔꯛꯀꯅꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯏꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯕ ꯊꯨꯛ ꯊꯨꯛ ꯂꯥꯎꯕ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯏ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯑꯋꯥꯏ ꯑꯈꯨꯝ ꯇꯧꯅꯩ ꯏꯕꯨꯡꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯤꯡꯒꯧꯅꯣ ꯀꯧꯗꯣꯏꯕ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯂꯥꯟꯗꯕ ꯂꯩꯈꯣꯡ ꯁꯣꯡꯕ ꯈꯣꯏꯃꯨ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯕꯨ ꯏꯕꯨꯡ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯥꯟꯕ ꯇꯝꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯨꯅꯤ ꯈꯨꯟ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯁꯨꯔꯨ ꯁꯨꯔꯨ ꯅꯩꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯒꯗꯣꯏ ꯁꯔꯣ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯇꯣꯟ ꯄꯨꯟꯕ ꯌꯨꯝꯂꯣꯟꯅꯕ ꯂꯧꯅꯕꯗꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯅꯗꯦ ꯍꯧꯅ ꯈꯪꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕꯤ ꯉꯛꯆꯥꯎ ꯊꯦꯛꯄꯤ ꯏꯆꯟ ꯑꯣꯏꯔꯦꯀꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯂꯩꯕꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯑꯃꯠꯇ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗꯗꯤ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯔꯦ ꯀꯝꯗꯧꯁꯦꯕ ꯉꯥꯎꯁꯤꯟꯅꯅꯨ ꯇꯥ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕ ꯂꯝꯕꯤꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯃꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯀꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛꯁꯦ ꯇꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯥꯟ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯟꯅ ꯆꯠꯐꯔꯣꯏ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤꯅ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯁꯤꯗ ꯂꯩꯀꯥꯏꯁꯤꯗ ꯃꯤꯇꯣꯞꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯀꯔꯦꯝꯅꯔꯛꯄꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤꯒꯗꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯀꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯏꯕꯨꯡ ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯁꯤꯡꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯅꯠꯇꯕ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯌꯦꯡꯕꯤꯅꯣ ꯈꯜꯍꯩꯗꯕ ꯋꯥꯈꯜꯁꯨ ꯈꯟꯕꯤꯅꯨ ꯋꯥꯡꯂꯦꯟ ꯃꯇꯝꯁꯦ ꯑꯥ ꯌꯧꯔꯦ ꯌꯨꯝ ꯍꯟꯖꯤꯟꯕꯗ ꯃꯤꯋꯥ ꯇꯥꯔꯅꯤ ꯂꯝꯕꯤꯁꯦ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯇꯣꯂꯣꯝꯕꯅ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯇꯥꯗꯅꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯅꯁꯥꯕꯤ ꯑꯩ ꯑꯃ ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛ ꯏꯆꯥꯎ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯦꯞꯂꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅ ꯈꯨꯠꯇ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎꯆꯥꯟ ꯃꯩꯔꯥꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯛ ꯂꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡ ꯂꯤꯇꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯂꯤꯕꯁꯦ ꯊꯠꯄꯤꯒꯅꯨ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯅꯁꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯊꯦꯡꯂꯦ ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯣꯏꯕꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯄꯂꯦꯝ ꯄꯟꯊꯧꯒꯤ ꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯏꯆꯦ ꯏꯅꯦꯝꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯤꯋꯥ ꯃꯤꯆꯩ ꯇꯥꯕ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ ꯇꯣꯂꯣꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯣꯗꯅ ꯇꯔꯦꯠ ꯁꯦꯟꯖꯥ ꯊꯥꯔꯒꯦ ꯖꯒꯣꯏ ꯁꯥꯔꯝꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯩꯗꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯤꯇꯥꯟ ꯊꯣꯡꯁꯦ ꯂꯥꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯂꯤꯇꯥꯟ ꯊꯣꯡꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯔꯩ ꯃꯔꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯠ ꯑꯄꯟ ꯄꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯁꯪꯂꯦꯟꯗ ꯂꯩꯕꯤ ꯀꯕꯨꯏ ꯖꯒꯣꯏ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯌꯦꯡꯍꯧꯕꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕꯤ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯇꯨ ꯀꯥꯡꯂꯛꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯅꯕꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯊꯔꯣ ꯃꯥꯔꯣ ꯑꯣꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯃꯔꯥꯡꯂꯗꯨꯅ ꯈꯨꯇꯨꯝ ꯑꯅꯤ ꯇꯥꯁꯤꯟꯅ ꯆꯅꯤꯡ ꯆꯃꯥꯡ ꯁꯝꯅꯗ꯭ꯔꯦ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨ ꯆꯤꯡꯗꯧꯅ ꯋꯥꯡꯏ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯊꯝꯕꯥꯜꯒꯤ ꯁꯃꯨ ꯍꯛꯆꯥꯡꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯉꯥꯜ ꯆꯥꯎꯕꯤ ꯋꯥꯉꯨ ꯈꯨꯟꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕꯤ ꯈꯣꯡꯖꯣꯝ ꯇꯨꯔꯩ ꯆꯦꯟꯕꯤ ꯋꯥꯉꯨ ꯇꯝꯐꯥ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯀꯥꯏꯗꯣꯡꯐꯝ ꯑꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯊꯝꯕꯥꯜꯅ ꯆꯤꯡꯎ ꯃꯄꯥꯎ ꯆꯦꯜꯂꯛꯏ ꯍꯥꯏ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯏꯅꯨꯡꯌꯥꯏ ꯆꯥꯎꯗꯕ ꯂꯝꯀꯦꯠ ꯂꯝꯍꯩꯕ ꯅꯕꯦꯝꯃ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎ ꯃꯊꯣꯏ ꯀꯥꯔꯤꯉꯩ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯀꯨꯝꯖꯥꯎ ꯍꯨꯟꯕ ꯈꯪꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥꯗꯣ ꯅꯕꯨꯔꯦꯜ ꯈꯨꯌꯨꯝ ꯁꯤꯗꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯄꯤꯒꯦꯗꯣ ꯍꯦꯗꯣ ꯍꯦꯔꯥꯎ ꯀꯥꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯌꯦꯠꯀꯤ ꯂꯝꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯕ ꯏꯄꯥꯔꯤꯁꯤꯡ ꯅꯕꯦꯝꯃ ꯅꯃꯥ ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯥꯎꯕꯣꯏꯔꯦ ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯊꯝꯕꯥꯜꯗꯤ ꯐꯝꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯊꯦꯛꯇꯨꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯇꯝꯃꯤ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯖꯒꯣꯏ ꯈꯨꯊꯦꯛ ꯇꯝꯕꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗꯨ ꯈꯥꯛꯄ ꯂꯥꯎꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯃꯥꯂꯪ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯤꯠꯄ ꯍꯧꯔꯛꯏ ꯋꯥꯉꯨ ꯈꯨꯟꯌꯥꯏ ꯐꯥꯎꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯇꯨꯊꯨꯞ ꯑꯆꯧꯕꯒꯤ ꯏꯊꯛ ꯏꯄꯣꯝ ꯍꯧꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯦ ꯂꯤꯇꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯊꯣꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤ ꯊꯣꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯗꯨ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯥꯎꯔꯛꯏ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕꯗꯨ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠꯀꯤ ꯁꯥꯐꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯁꯤꯠꯆꯤꯜꯂꯛꯄꯗ ꯂꯤꯇꯥꯟ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯇꯦꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯐꯨ ꯀꯟꯅ ꯇꯨꯔꯦꯜꯒꯤ ꯏꯆꯦꯟꯗ ꯇꯥꯁꯤꯜꯂꯕꯗꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯐꯥꯎꯔꯦ ꯇꯣꯂꯣꯝꯕꯅ ꯄꯥꯊꯧꯁꯥ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯅꯤ ꯌꯥꯏꯕꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯥꯡꯒꯗꯣꯏ ꯁꯔꯨꯛ ꯀꯪꯐꯥ ꯂꯩꯕ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯁꯤ ꯈꯥꯒꯦꯝꯕꯅ ꯊꯣꯡꯁꯤ ꯊꯣꯛ ꯅꯣꯝꯃꯤꯅꯦ ꯂꯤꯇꯥꯟ ꯊꯣꯡ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯀꯣꯏꯌꯦꯠ ꯌꯦꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯂꯩꯔꯣꯟ ꯆꯟꯕꯅ ꯍꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯁꯦꯟꯗꯨ ꯂꯝꯕꯤ ꯊꯠꯄꯗꯨ ꯇꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯐꯒꯗꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯁꯪꯒꯨ ꯍꯧꯅꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯅꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯔꯛꯇꯨꯗ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯂꯩꯅꯝꯕꯤ ꯄꯥꯏꯗꯦꯗ ꯈꯥꯛꯏ ꯊꯣꯏꯊꯣꯏ ꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯊꯣꯏꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯒ ꯇꯥꯟꯅꯕꯗ ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯃꯔꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯕꯗ ꯎꯆꯤꯟ ꯅꯥꯆꯤꯟ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯈꯨꯠꯇ ꯇꯥꯗꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯃꯔꯥꯟꯌꯥꯏꯗ ꯌꯧꯅꯍꯧꯔꯦ
Nupa makhaina ngangnari lamhang amada lepaga itaw khogeba lakseida nungsitsina hek tan kaheli tawrise itaw tolomba nungsitsina makhogi michangda lepkhre se asigi bu thoina khalunu ngasigi tanjasina aroib nate mathangda matang chaba ma lakini madutata khanggadabni asumna hainari atiyada nongthang kublai nongsu monghadana tapna tapna chui irei kanwa ijelgum nungsit madi nonglegi saklo nangduna kanna kanna sili nong fana churasu makoi singdu hanjinbagi phibam leite u makhong amada changsilaga makhoina dum nong hangba ngaiduna lei asawbadi phawri makoi singdu yamna laina khut chanwa yarakanda nanthokibasi khongduda marup makoi singdu thupchinaraga leiringai akanwa phudit thokai chuwa kumgi nong marak aduda lairembidu tolombagi mitmangduda lepdare kadomdagi kamdonu laklaga leplaribno haibadi kanasu khanghodre urivasi tolombagi mamittadani makhoi atai kanasu ude nongthang kupagi mangalduda lepliwa chenglo henvi nujadu leinambini khangi samlang singduda amadi maithongda natana masa pumbada nonglikna oinejai taru bi misna anina hu khayenge ngara mamai manvi misna anini thoiding mapalgum ningthijavina ton ningdu yevi amuba samlangdu nonglikki machum tare leinambina ikhongna thongna laklabani isana yana pakhangi hainatung injaraklabani nangi thawna lingjel urufada ningol aidi ningol kada lingamda pakhang nakta khongdoiraklibasni leinambigi wadu tavda manglangi thodok ama taivangda mangphawnarakpadona khali tolombana khangdi khanglo werenga side pakhang aigi thamoisi nang tabu nungsijavani haivasidi mayek laravnatra nangi dafamda leinambina adudi kari yengle aigi khujengsi pairula pakhang kanana paidriva nuja aigi khujekne ngasidi aigi khujengse pairaga nangi lengdrabani haiduna uda urai hakpagum haglaro tolomba leinambigi wadu tavda mamanava singa udamakai nongtuplamudagi leinambina leptuna leiriva mapadu tamna thorai mamanava singduna kadairi chelivanu hangbadasu tolombadi manana tade magi wakhalgi langla langjin leinambina khutpai chena paikivana mamanava mayamdu kauthokre magi wakhalda lining oiduna lakpi leinambina magi mitmangda leplarabasida magi oihoktava yade khujeng paihudava yade matagum thorai mamanava singduna khangdavanina madi hanadagi khara sauganwa phingatpami oivana ningbu kaivagi mayumda chelivani khali aduna thingluradi amukka hena saukhrani chatkrasanu khan thawa sadana leihori amambaduda khongthang kana thangduna leinambigi nakta chelivani haiduna cheli leinambina pathau marubloi singi mangda ai khujeng paibudi aibu tongambini soidana haikini ningol mapokpu lana pauthokini tolombana adudi nang naibu puning mafamda puduna chalo apam nungsi wari sanarusi leinambina pudoine aina nangbu puningba maikaida malem koina pudoini asumna leinambina tolombabu nungsitho nongho maraktuda loibi ching leiva domda pui thili churamba nongdusu hanglakle somdana lai tongduna leirambi thambalsu lai nungsit taptharai wango ivema tamfa lairembi imana kaidong lamwa kaidong khidre thambal wakhal tarai masadu wavana haifam khangde komlen tungkhun tanawa thaurangi khoino mata thembina matam leiva khudimakta senari amarumda nong hangbuga u makhongda sangu haunaduna nong thuptuna leiramwa makhoisu mayumda hanakhre wangle matamdi tapna thengjilai khagemba hoigi thongdu hangdu haibagi matagum imagi bunga khagemba thongse amukta hangdu asi haiduna thongdu hanjin thilare khagembasu tumdoigi sem sarambani thongdu hangdu haiduna thilakpadagi magi kadagi thoraklaga thongdu hangdui tolombagi mama mane hoi leptuna leirami